Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Celia nga Napoluan, Lester. Dear Manong Nemi, piton nga tawen nga agasawa kami kini Lester nga asawak Manong Nemi. Ngayon saan kamit langin madaan iti anak. Nagpa-check up kami Manong Nemi kadagpadpadamet nga awan diferensyami. Engineer ti asawak Manong Nemi mangop obisina. Ininto ta siya Manong Nemi ket mangop obisina met iti bangko. Kadenden nami Manong Nemi da mamaki ni papa dagiti naganak kaniya. Ininto tapos na rin sumarong karmet ni Lester Manong Nemi iti balayda. Ta ni Lester ti bugbugtong nga anak. Imbes ko mga da kami tumipon iti katugangak nga babae. Tagmaymaysan, ngayong kabuta, request ko met nga kaden namin da papakin ni mama. Isong pinatganak ni Lester. Ngayon madadua nga kaanakan, uno kasinsin ni Lester nga gigan iti sidong ti inana ta pagbasbasain na ida. Kakadkadwa na ida, susut mangkadkadwa kini mama, ti katugangak nga babae manong tabalo mat tinisuna. Pito nga tawan nagdandan na kami. Edita, adaman madlaw ko kayong kuhana. Sweetheart? Roma prapis ka? Marigang tangan trabaho? Medyo, basta rin mapanag iti field. Kahit mo sawin, ang trabaho ko na tagsen, kahit engineer ka. Siyempre, nagbaon ka lang tanong ko. Alam mo, tigiti kong daw ay sweetheart nga. Tumulong nga. Tumulong nga, nagbagkat, makibagkat. Hindi ka na naman pang nagpa-check up. Nagpa-check up ta na. Awan diferensya ta. Di salon at mo, di kahit kong sawin. General check up. Di ba? Masapol nga ang general check-up, yearly o mamindot mas makatawan. O matibag na nga mata. Covered naman. Iti PhilHealth. Gusto nga pagdanagam no magastos. Sa bagay orasan ta nga PhilHealth member, kabaylan ta. O matsabali ng paggasgastuan ta saan nga panakatagbayan sa lunat ta. Bayam. Taramitan to na ta. Tunod na napimitas nga time. Itan, tasapad dungunin to bigat. Tunlawas nan. Itan tantan ti asawak Manong Nemi. Iti pa nagpa-check up na. Kaya ka Manong Nemi, nga, iti may isa nga malim, agree, tumutawag kaniyak Manong Nemi ti cellphone ko. Saan nga nakapumpok? Sino nga treto eh? Hello? Hello, Mrs. Roque? One Jack. Iti hospital na ito. Hospital?
Hapay sino na ospital? Ti asawa yo, ni Engineer Lester Roque. Siya pa lang, hindi nakasango ng tawag ka na kayo. Hindi pa nagtenda kanyak. Iti cellphone number mo. Ano na masama kayong kuwano, doktor? Naka-doktor. Naibaunak lang tawagan kayo, misis. Nag-hospital? Manong Nemi, napanakadagos dito hospital. Nangasarita ka mismo ti doktor. Doktor, kanya ka sasad ti asawak ni Lester? Mrs. Doktor, sungbatan niyo sa lusod ko. Siya ti doktor na si di imay nagpa-check up. Imay madlag magpa-check up ti asawak? Well, Mrs. Itaakit masapul nga tawagan na ka. Tam na rikas takat may pakamuking ka. Tapos sigon ka ni Lester, di na kayat na mamuan. Noon at sakit na. Di mo nga timadmadlaw? Dalawag nga ron, di panagrapis di bagina. At ang sakit na colon cancer. Cancer? No. Sana mo na ito, doktor. Nabayag ka din. No, kasano nga, ti kabayag nan nga, dinambagaking ka, kastat kabayag na. Almost 2 years. Doktor. Talagang marigatanin. Sana na kaya. Abay ka sana yung pagkakaniyak. Tirason siguro agad. Tapos na saan nga isupay pang panunutin. Tano yung baga nakaumaking ka, hindi ay maduktalan ng nga cancer na. Danda ni kumamatan, duwang atawin nga, sagsagabaem. Hindi pa nang pampanunot mo. Di grabe nga sakit na asawa. No ba'y, kang kanayumet nga, umay kanyak, tapno, irisitaak ka nagiti agas na. Kaya nagdalan ng ka nagiti, naskin ka nagdalanan na. Di naman lapulos simbaga kaniyak. At matay gayawan ni asawa. Siguro, misis. Kaya't nang ababalaing di managrikat mo. Ngamang pampano. Ababalaing ang panawin. Kaputa. Mabalin nga. Di na naabutan pa iti may sapulan. No! Saan nga po na ito, doktor? Haramitan niyo ti hamin, doktor. Abdo sigurado ka, misis. Malaksinid pa nagkararag tayo. Sumampol ka iti doktor nga, mangagas kang kwanan, specialist ti kasta klase nga sakit. Rekomendar na kayo iti ospital nga pakasarakan nyo ka nagita ang doktor nga nalaing. Inagsarita kami ni ti asawak. Lester, kapayantin mo yung bagakan niya. I'm sorry. Nasaan ko man yung bagakan ka? Ngay tala nga pilit, ngayon tawagan ni Dr. Bueno ka. Diyan kaming kayat. Ngagsagabak. Agastis pa nagsagsagabam. Agasawa ta, Lester. Hindi anyaman nga rigat kat pagbinuloy ganda. I'm sorry. Yung saan? Yung sumapulak ti specialista nga doktor. Hindi kasta klase nga sakit. Kururay ka lang rekomendasyon ti doktor.
Nuruskan nga pangkasadyay kat aramidan ta. Ure ka sa nun kadakkel ti magastos nagpaut pala ang tibiyag mo. Isutaytan ni Mama. Winayaak ti ina naman. Kadagdong awmaten ti katugangak nga rarakupan na ti anak na. Idagkalman ti bakit. Mama, itakadilahin nga na amuan niyo. Amo ko na sikot. Inipilanda mo. Ang natuktalan na natangang sakit kanip makamunang kanya. Ngayon sumaten ti sibud na ang awan sarday ko nga karkararag kinihapod Diyos iya. Tapno agpaot pa iti kakaisuna. Agpaot pa iti biyag ti kakaisuna nga anak ko ni Lester. Kimita. Talagang sidegan. Sidegan nga mapukaw ko ti kakaisuna nga anak ko. Santang itulok, Mama. Uwain, diyak kumamit kayat nga itulok. Iso agang kanayon nga karkararagak, awan ti oras nga diyak agkararag. Basta the time ko, mamin aduak nga karkararag iti may sangal daw. Basta magtaramidam iya, ha? Uwain, Mama. Iurore ko lang ti rekomendasyon di doktor na sa sino ti kontaga ka doktor. Nga mabalin nga, nga laing, nga mangisalakan, kini Lester. Ang runan ti amin, awan ti kalalaingan nga doktor no sanga ni Apo Diyos. Iso ti kamangan tayo. Idi iyawat marong name ti doktor, tinangisuratan na tinagan ti doktor kan sa dinno ti pagkasarakan kang kuwanan. Nakigtutak. Kanagnagan na nga ta? Dr. Brian Quitoras. Amo mo iso na, Mrs.? Takad to lugar tayo. Gamanda sa Manila. Sadya nga tuloy na tinagbasa. Sadya nga, nagbalingan, nalay nga doktor. At ang contact number na, mabali mo kontakin. Sige, doktora Kamanan. Dial ko ti number, Manu. Yes. Good morning. Dr. Brian. Yeah. Merong, amok ng Ilocano ka. Brian, malagip na ba? Sino ka? Nagpukaw kamat ngamin nga kaslasok na nagpukaw di tapinae ka kit ni Lester tinaklon ko. Celia? Yes, I'm Celia. Bagman. Dr. Brian? Oh. I'm sorry, no. Si kaman di pinahay ko. Nabayag na din. Almost 8 years, di ba? Kumusta mo din ni Lester? Manumatin tanak yun. Awang penak mi. No? Oo, apay. Ano diferensya? Di may isa na kayo? Awan diferensya mi ngagpadpada. Siguro kat sanpay. Nga neto ding nga danak mi. Doktor, indro komendar na ka. Ti doktor nga mga asikaso kini Lester.
nga sika, iti pangipanan mi iti asawat. Ewan na nasagsagabahin ng colon cancer. What? Nabayagan? Nabayagan saan nga impudno kanyak ti asawak. Nadanlaw ko latan kung umres ti magina. Aging nga doktor metlahin nga mga sasikaso keng kuha natin. Nangibagan nga talaga nga mamuak. No pa'y amo ti inana. Dr. Brian, please, save your dati nga best friend. Salbarem nga matibiyag ti dati nga best friend mo. Please. Okay. Isa ka na, ti pagyanan na. Ibiyahe yo. Ngayon, sige kita pa man nga tumawag ang ulit. Dito ospital. Ngayon ko, tibi. Pangipanan nyo kay Kuana. Ngim, saan ko may kari? No talaga nga, saanan nga may spal. Ni Apo Diyos, ti kamangan tayo. Ngim nalaing ka, doktor. Noon yaman ti sakit tinakim mo iti best friend mo, gapot tayo isot inaklon ko. Kanoon yaman ti sakit tinakim mo kaniyak, gapot na pinaay ka. Amo ko mga pampanunutin da ita. Awan da ita ti panunot ko. Nabayagan nga inawat ko ti panakapaay ko. Kanawan din ay mula kagurak. Kada kayo. Saan ko ginura ti best friend ko? Saan ka ginura? Ngim na po ka lang ti komunikasyon tayo. Siguro, gabot na busy ak. Busy kayo, men. Sige, Brian, please. Okay. Isa ganak ti amin dito agrubot kay matan. Inunaskin kat aeroplano yo. Naon ti available nga flight kas pagarikan. Mabaling ba ti ambulansya? Agkamanak, doktor. Agkamanak. May magagda ito'y manong name ti katugangak nga babae. Ama mo yun? Mama? Ama mo, nakastaon iti siyang edda-ide ka ni Brian. Sa alasang ko nakikita ni Brian, hindi namuhag na ni Lester nga anak ko, tinaklot mo. Kamumi di akit nakagura ni Brian kapag nagpukaw as laso. Nga awanan ti komunikasyon da. Kinuntak idi ni Lester, isuna. Idagkasar kayo tapno isumit lang kumati best man na nimsan nga nakuntak. May sagaya mo nalay nga doktor. Uwente sa tinong komentar ti doktor nga mga sasikaso kay Lester, mama. Kasaritak ni Lester, ibagkakengkuhan na ti amin. Alagad sabi ko mga rod, dati nga best friend ni Lester, ti makispal kengkuhan na. Ni Brian. Well, Lester, ti dati nga best friend mo. Ti dati nga napingat nga kinarabal mo. Isa tinrekomendar ti doktor nga mga sasikaso king kanitoy. Natawaga kon kan isagsaganan ng ti amin. Kasaritak man ni doktor. May isaganan ti ambulansya. Tapos na kastakat may pangkasad siya Manila. Oray saan. Lester, dito yung aklatan. Tsaka kaya't nag-travel. Agtungbal ka kuma. No kaya't nag-agasan ni Brian. Isundo may dito
Nga matasadya di kiti pipintas nga aparatos. Baka ano na tapay lang sakit tinakim ti kayem ko. Awang ka no ti sakit tinakim na. Saan natang nga ginura? Baka ko nalayang deta. Lester, please. Lester. Awanan tinamnamang pa'y. Marik na. Dandani ako. Lester, please. Sim. Nagtalugod ka kuma. Gansang ka mo po kahon tinamnama. Ang mga no ti best friend mo metlaeng nga napigat a kinarabal mo iti makaispalkan ka. Nga ni Brian teramatin ni Apo Diyos na numispal. Mamano, dagiti kasto nga sakit nga mispal pa'y. Mamano nga peso ket may saga ka dagiti mamano. Please. Pati ti inana manong name kat nagpagpakaasi. Aging gay manugot ni Lester manong name kada impamiso na sa hospital nga magtrab-trabahuan ni Dr. Brian. Inasikaso nga dagos ni Dr. Brian manong name ti best friend na. Nagkarkararak kami mat ka ni mama manunemi. Tadakam nga rutin ang kuyog. Kan siyempre, nangalak ti bakasyon ko. Dam ni kastagat saan ko baybayan ti asawa. Hindi makasaritak ni Brian. Doktor, kumusta ti asawa? Kamusta ti asawa, doktor? Celia. Ada pagsasawa mi nga, doktor. Nga ore kasanot kalaing mi nga, doktor. Ore kasanot ti ayat mi nga maimbagan ti pasyente. No saan nga tulungan ti pasyente ti bagina. Narikat nga magasan. Nandiyan kayo mo sawan, doktor. Ti kaawanan tinamnaman ni Lester. Ti bagbagan. May bagag kang kuwana. Nga posible pa lang. Robe patin mo't kanyak. Kahit pati siyak. Kasi mo po kahon ako kung tinamnama. Ngem. No siyak ko mga dagos tinang nangasikaso ken kuana. Dakil pa lang ti posibilidad na kamispal. So ako naladaw. Di ba nagkasapulan nyo kanyak? No, nasapsapo ko mga namuak nga ti best friend ko kadadaan ti kasta klase ti sakit. Siguro, agpaot pa'y iti panagdanayo kasagasawa. Kahit mong sawan, doktor, pati si ka. Mabukawan ka man tinamnam. Siguro ni tinak panangagsamin kan kuwan. Siya nga doktor ti makaibaga, no adda pala tiyan sana unawanin. Uwan no narigatan. Uri kasano ti kinabibilag, kinasamay di kiti agas. Uri kasano iti kinamoderno, kinapintas di kiti gamit di kiti aparatos. No talaga nga naladawan di amin. Awanin tinamnama. Malaksit. E di pa nangaramid na po Diyos ti milagro. Tapno may spalpaiso na. Dr. Brian, please. Aramidem ko mati amin. Aramidem ko mati amin. Tapno may spal di kayem mo. Imanagnig mo nga awan tiguram kada kami. Celia, awan tigurak kada kayo. Inawat ko, tinagbaling nga desisyon mo. Nagbaling na kang sport?
Happy nga nga nagpukaw ka. Kahit nakating asawan ko nagpukaw akong kada dagurak, no? Nagpukawak lang tapos nagkastakit. Alisto ka nga malipatan. Kahit alisto nagpatalinipat. Nag-asawa ka nga din ako, nga dagos. Oh, may asawa. Hana? Awan pa'y asawa. Apay? Kanawan pa'y ngarot asawa. Kahit mo asawa naging gana ita, naitalimang kay ti puso. Ita kita ka. Nagriing na ita nga puso. Uno na ita nga rin na. Brian, nga maon ti pagtanagam. Aramid ti amin. Tumulong kayo, met. Babayin tinapas na ka nag-ararag kayo. Kahit nung kasaritam ni Lester, alokuya misuna. Nga saan nga mapukawan ti namnama. At damad laking kuhana. Naawatin na ti samay di kiti akas. Noam muna ti makikuparar. Halawan, Brian. Halawan, doktor. Ibaga kiti asawa nga saan nga mapukawan ti namnama. Kinaraming dem ti amin. Kahit nung hasta nga kasaritak ti asawa at manong. Lester, nalaing ni Dr. Brian, ti best friend mo. Ato ka noon, di kiti nespal. Iti kasto nga klase nga sakit, babain keng kuwana. Kahit may saka kadakwada. Basta lagi ti tulungam ti bagim sinard. Saan ka nga give up? Lumaban ka. Isaksak mo, iti panunot mo, iti pamati, nga makalasat ka. Nagbaling ka cancer-free. Mabaling? Celia, aremin takman, ngamnoan niya tinekari, nasken ngawatan tayo ti kinapudno. Amom ka di, nga naitalekon kanihapo Diyos ti kararuak. Namin adun nga bagagkan ko na. Diyos ko, kadagita imam, iyawat ko ti kararuak. Sakon matlaing ibaga, ngam na mabalin ko ma. Silpon pa lang tibiyag ko. Tap nagtultuloy ti panagdanami ti asawak ni patpatag ko. Ngamnoan yaman ti pangadeng mo. Awan ti sabali nga mapaturahin no saan nga siya. Kadagiti imam, iyawat ko ti kararuak. Kadagitang ibagbagati asawak manon nemi nagsangitak nga nangarakop ken kuan. Huwain, awan ti sabali nga pangyawat ang pangitalkam ti kararuam no saan ngagsublikan kuan na nga ni Apo Diyos tinagtad kang katibihag. Nga lumabalin kumakit saan pa'y imnukas pagharingan tanay-tan ti pangadeng ti Apo. Awan ti maramidan tayo. Numabalin na ko Lester. Saan na ka mapukaw? Kastamat manong nimi ti dialog dagiti agina. Kayat ni mama ti ina ni Lester manong nimi nga ikawid numabalin kat saan pa'y lang ita. Numabalin kat manayon ang pa'y tibiyag na. Nga isuna kakaisuna nga anak na.
napaspas na kami ngagkarkararag kini mama manong name iti shop. Iti chapel, Dayton Hospital. Araramidem met manong name ni Brian, ni Dr. Brian, ti amin. Aduda pa yan, manong name iti nagtitindulong. Makabulan yan manong name ti asawak dito yung hospital. Iti tagwingiwing manong name ni Brian. Doktor, masapol nga awaten tayo ti kinabudno. Doktor, mabanyon kasarita ni Lester. Itatama kasarita yung pa ni mama manong name iti muna nakasarita keng kuan. Dandanisahanin nga mangigpay manong name iti oni na. Inararakop na ti anak na. Iti siyak matente si maruno manong name. Lester, di mo itulok, Lester. I'm tired. Nabandog akong magilablaban si Dad. Siya akong nagpagpakasi. Palubusan na kon. Nalbas kon nga naiyawat. Naitalik kinabot Diyos di kararuwag. Celia. Lester. Mao di abilin. No. Diyan mo'y magbagan di mao di abilin. Nagbiag ka. Agbiag ka bay. No ipatpatik na kapaylaing ni Brian. Sursuruem ng ipatik. Sursuruem ng ipatik. Di best friend ko. Tana kayo tinekari. Saan na siya? Ipatpatik ka. Siksikan tulayang Lester. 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 Iti check upan ni Dr. Brian manong name talaga nga saanin ko mang angis. Awanin ti best friend ko. Indalik na nga talaga ti kararuan ay ti Diyos. Nga po na tayo Brian. Ba't maturog laing? Agring tuwid lang naman namdama. Lester. Apay. Adu nga luwa tinagarubos kaniyak manong name. Kini daw ti katugangak manong name iti balayda family house da ti bakay mansayagan ti bangkay ti anak na. Dito yung ngarod manong name kadawan sarday nga garubos digiti luwak. Sakla nga ta sumardeng agsangit no kasta nga makaturugan. Tayo makariingak ag sangit ag tumanen. Nga oray namang mga anak manunemi at pilipilitan nak ni mama amangan ni ina, ti inak. Ken ni papa manunemi ta siyempre umaydak anding hayan, ti ginaganak kanya. Oray namang mga anak maluluwaak na ginitaraon nga ipaunig ko. Ngabuti sakit. Kansaem, panagsagaba nga bariknak, di pa nakapukaw ko. Di pa nakapukaw ko, tilaki nga matpaday ko, unay. Nakarigrigatak nga nag-move on manon nemi. Saan ako nga nagsubsubli iti trabaho.
At aklatan dito balay manong naming anuman nagsangitan. Pamantayan nagmat ni mama, makanandanagan kaniyak. Tamang ano dadakas nga ramitek itibagi. Buhay manong umay pa, hindi kiti kakabagyak. Hindi kiti dati nga kopisinaag, tapos umay takluliwain. At pwede kiti gundaway manong naming nga saan nga sumbrek pa, iti taraon kaniyak. Almost happier manong naming Agas lakayat kumenten ti matay. Aging ka manong naming iti mesa nga bigat. Timbaka mo kaniyak ni mama. At asa nga ilim. Ala ayusan ti magim. Hamo ko mga itulok latang hasta nga matmatay kan. Kapot tinalaw sa ladingit mo. Nga di mo among awatan ti kinapudno. Sino sa nga ilim ma? Ni Dr. Brian. May di nakipamunpon sa kani. Duwala ang imay kabayatang nakabansayag sa hindi pamunpon. So pa nakakita ka na uni. Ibagayo, nga sanggo masango. Awan tilangak na ipakita keng kuhana. Celia rumwar kakit sangwem ni doktor. Sige, mama. Kumusta ka? Oras ko nga ibaganuan at kasasaad ko, doktor. Makita mo tilangak. Samok mga sayangan tintin ni Apo Diyos nga biyag mo nagtultuloy. Amok, grabe ito na pasamak. Ngimura niya't araramidem samon nga magbabayo pa iti biyag ni Lester. Dadyayan ti patinggana. Apeda ka. Umagangurot kumustahin. Bisyak kado nga hindi ka ti pasyentek. Adda panggap ko nga mga ipatakter ti bukod ko nga klinik. Dito'y lugar tayo. Ang bali nga, agikatak iti ospital nga pagtrabaho. Tapno masid ka. No, dawan na iti pasyente di Manila nga siya ti sapulan da. Iyag na dito'y. Nakakita ko ni Tim, pangipatagdarak ti klinik ko. Agramang matenda kiti kasapulak nga space para ti laboratory kaya na tumapay. Doktor, Brian, api kami nga saan ka nagas-asawa? Sinong batag datay din? Naitaliman ka itikaon kan di pusok. Kabinta, nag-uungar man rin deta nga, Rick na. Tap na ituloy ko takayat kan ka. Nasakit lawa rin matin, no? Pati itakit paayan na. Agas hindi pa ng paay mo kanya, tanin Lester kinayat mo. Ano nga minti, adda kini Lester nga wang kanya. Ni Lester tipit-pitik ti pusok. So ginaklod ko. Itangarod tawanin ni Lester. Agtalineed ni Lester. Iti panunod kan ti pusok. Okay. No agtalineed, oras siya, agtalineed suna. Kasgayam ko. Imloktan ti pusong para katiyak. Amom, no agkarelasyon takat, makarik na ka man itiragsak. Maragragsakan mo ti Lester, ti ayan na. Gabutan mo na nga naragsak ka, naragsak ta nga doa. Ni Lester ti mo na, siyak kita ti may kaduwang.
na plano da ita. Niapit Diyos na kim plano. Kalbasan ti pitong atawan, inala na ni Lester. Tapno sumblatak met. Please, tulungan ti Makim. Mabaylang, irisatahan ka, katangin mo na ito nga agas, i-take mo. Tapno rin kasta kata, sa kaunay nagbukbuk. Katulungan na ito. Ang nga rodet. Api mo ba, Wim? Siyaktun di manggatang. Tapay. Nanginay. Sure nangina, ano sa pulak. Irisat ang latanta. Gumatang. Siyaktun ti gumatang. Tayin to numalim, umay kon tuyeg. Umay kan tumanin numalim. Kadore man pagang kalain nga adat to. Bisyak lang ta, madamatiya. Panang i-prepare ko, panakipastag ti klinik ko. Dito ay ako tapno, agnanayan nga dak dito silbay mo. Abnualis to ka makamubuan. I love you, Celia. Kahit kung kasilpon, tipiyag mo, babae ka niya. Siyak itati si Bibiyag Alistair. Siyak ti mangituloy nga mangipatekin ka. Kahit kasapulan nga siyak magtin itihayatem. Brian. Sige. Inakon, dito pa nagsublik, danto di agas mo. Di mo pa ilang arod abutin, ti pangal daw. Sige laki tagluto. Sige. Siya tagluto, ibaga kini mamang siya tagluto. Basta abutin ti pangal daw. Apagbueltak lang. Managkagsakan ni mama, manon nemi, tamadlaw naman siguro, nga rin manyag ti rupa. Nga rumarak di silid ko, katsak peti nagluto. Kaya nga gidimteng manon nemi ni Brian. Nangaluto ako ng pagsunay. Baga kini mga gidasaran. Sige, i-take mo rito. Hang after meal, before meal. Basta before meal 3 times a day. Ano nga amin dating hakas? Pagpaamok sa amin, kanyo. Tamdi kas tagat maayat kan. Ahawang pa'y manunga bulan ni Lester. Almost 7 months na, di ba? Kahit ko kumang abutag ti 1 year. Kung nang amin ni mamang mo, nga talagang madep-depress ka. Ada kami nakisyon nyo kini mama. Di katugangam. Kaya, basta rin sa rong kara na kami di katugangam, di ba? So nga ni mama ni Lester, ito lang yung bagaan niya. So sinapsapo kong timay. O kas ita. Smile. Among may nagkatawa. Mangmangin ko ti pa nagyamyaman ni mama manon ni Mickey ni Brian. Hindi pa nagsasalita da manon ni Mickey. Limang ka nga talaga tirik na kag peso. Sila magpukpukawan ti pa nakadepress ko. Habing kami nga itulog ko. Ada pa lahing karbang ngagragsak ngagbiyag dito lubo. Na sinuman ti maawan, ada ba't kasukat na? Ita nga tamot ten, manong nemi ti tiyempo, ana ito ding nga da kamin kini Brian. No kumangamin idi, tamambalin ti dua. So da ko mga dua tinaklod. Himbaglagid din. Tasangan ng imula ni Brian, sakit tinakam na kada kami kini Lester. Nainihinot manong nemi nagsubli ti dati nga salunat ko, aging ka nga nagsubli aki ti pisina, ta inhawat dagpay laing. Wow, balasang ka man na. Lango nga talaga di balasang. Celia. Okay, aginterting ka man ka dito, agaram ka. Anong agaram ka kagat adam? Sino ko ma?
Saludsudong kiniselya, no, sino? Sino anda ka din? Di ka numit lang best friend, Eddie Lester. Ganang kadlat istorya niya. Nakauray ni Dr. Brian, ginawang nag-asawa ni Dr. Baka muna mat hindi nga mabalo ni Celia. Ang wanda muna mo, tingar na masamak di masakbayan mo. Gabuta talagang ipatpatig na ni Celia. Kat ito din nga isudan. Iti agkatuluyan, matlang iti napapaot nga panawin. Manong nemi nasurok ang makatawin, Daddy Lester. Iti tanapanak na pangko sinarungkaran iti tanem na. Nga dyan ka mo manong nemi nga sinurot na kmadgayam ni Dr. Brian. Ay, Brian. Among nga dak dito'y? Nairang na nang umayag, anda ka man. Kahit mo sa oras sa sarungkaran mo titanim tigayam mo? Yes, of course. Iso nga nagrana nga datad to'y kasarita tani so na. Ikasano na sumungbat. Nagtartaray na sumungbat. Ano nga hindi magataking kwa na? Jack. My best friend. Amok. Naragsak ka dinan. Nang rona nga naragsak ka no, bagami nga iti da itungal daw, kat na kamin kini Celia. I love you, Celia. Lester, hama ka di matlay parit? Oo. Sinjino ko ni? Doble ba? Saan mo ka di matlay parit nga nakamlat ka ni best friend mo nga Brian? So, si kamulat agun-uni. At may kukundutan na. Si kamulat sumugsong ba't Brian? I love you. Okay na. I love you too. Naging narakop kami tinakairot ka ni Brian manong name sa naglanang na kinibibig mo. Kaya't mo ka di matlang ni sobrat na tayo. Ang abali at best friend ko. Ituloy ko. Tipangtid. Tigayam ko. Diba? Nasaan na ka mga napututan? Siyak itat mang putot ken ka. Nagkalaysa kami manong name iti may kadwa kong daway na nakikalaysaat. Iti may kadwa ang lalaki di biyag ko kalpasan nga awanan ti first love ko. Kahit kalpasan lang ti talo nga bulan manong. Diyos ko. Talo nga mga bulan nga sana ka natatngan. Sipod ng asawa kami kay ni Dr. Brian. Naglaing kan, Doktor. Kat positive manong nemi idik patsakapak. Agananan ka lang, misis. Amaselang ka nagsikog. Ha? So, gananan ka. Alawin, doktor. Doktor ba di asawak? So nga, anak siguro baybayan. Depende no klase na nga doktor. Kasta ko na itiragsak ni Brian Manonemi, hindi pa kaamukin kuha na tiyan. Nakagasgasta ka talaga. Nagasat nga doa. Hanggang nalpasan ti building, clinic. Ada na kita aparatos ko si Jai. Maanga ito ti clinic blessings. Kan marugyanton ti operasyon. Magrugyanton. Kompleto ak matiyan na kada kita empleyado. No kayat mo si Lord. Agikat ka ni trabaho ta. Duwa ta mismo ti mang-manage ti clinic. Anang hartubrak sa anak pat nga nurse, sa anak pat nga doktor. Agyang iti counter. Ayaw na niya. Accountant ka, di agyang ka ti counter. Sika ti makamu ka na iti bills. Nangina nga na ti mag-charge mo, doktor? Depende. No, indigent? Oo. No indigent, agawat ka ka na indigent? Maluki ka Dito ti may isang karantak dito. Dito indigent, nga awan ti pagbayad da. No nakanan ti sakit da. O may na kanya. Tasamit lang na di kwarta, tinapatig ket pan nakaispal ti bihag.
Pesan tamad lang ang malugi At tamad lang igatang agas At pang sweldo ta ka nagiti empleyado ta. Sige, alawin. Agresign na to nga roden. Agbalinak ton nga kahera. Iti klinika ta, sweetheart. Kasta nga ron tinabasamak da kamin manunimi ti agkatulo agtinulong nga manage iti klinik ket usto ti kunana. Kaduan na manunimi dagiti sanda kabailan tingin at isingit ti doktor dagiti umay. Ako na ti asawak manunimi adalaki di pasit nga mapastrek nga maigatang mitlang ti agas pangsweldo ka dagiti empleyado tinasken ket matulungan na dagiti agkurkurang ti kwartada nga maagsagsagaba ka dagiti nakana nga sakit. No lagi di masigud manunimi ket talaga nga awan dagiti pumusay nga pasyente ti asawa. Ibagbaga naman no kano anya dagiti sintuma. Tamalaksid iti klinika manong nimi mga angay ti asawak iti medical mission. Nga saan lang manong nimi nga dagiti pasyente iti umatendar pati pa dagiti awan sakit na tapno seminaran ng dagitoy. Just in case no adda dagiti sintoma nga marikritnada umay daadagos ken kuan. Idi pasangay ko ti anak ko manong name lalaki. Junior? Kunakit? No. Sana junior. Di mo kahit junior. Anagan. Di mo na nga anak takit lalaki. Lester, tinagan na. Lester? Ti best friend ko. Di mo na nga asawam. Lester, tinagan tinaw ng anak ta. Tano awagan ta, Lester. Malagip tamat nga dagos na di Lester. Sige, sweetheart. Nisot ko na sikat matungpal. Ni Lester. Nabayagan nga santa sinurungkaran ti tanam na. Ore santa sa rungkaran. Buy-buyaan na ta. Ayun na, Chuni. Ayun na, Joy. Naguni ka man kaya. Hi. Sika talaga pagkatkatawan. Aguni ka kung sika man lang aguni. Ikaw ba siyak ni Lester? Siyak ni Lester, siyak pa ni Brian. At pa ni Lester ng anak ta. Brian, sabi ko mata santon nga mapasamak, tikas tinapasamak, hindi nga managsagapak. Nga doon nga luwat nagarubos kanya. Anin. Gabot adda nga kasukatan ni Lester. Siyak ti kasukat na. Adda pa'y anak ta nga kasukat na. Lester pa'y tinangan na. Dua nga babae manunemi di kiti si Marno nga inak impas ngay. Talulaeng di kiti anak mi ni Lester ken dua babae. The Jennifer kastamatan ka ni Miles. Nagtultuloy manunemi di pa nagtinulong mi ti asawak nga nang ipataray ti klinika. Awamet manong nemi di kiti dimdimteng nga problema mi kada do di kiti matultulungan mi. Dahito iti pagkasalita manong nemi kadagyaman aklaunay ti anus mo manong urnos kalpasang ni nakinsan keng ka di Italiana. Thank you tilaing mo nga nang ibasa ket sapi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarimingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. Tuy nga rodagyaman nga pagayam mo, Celia. Thank you, Celia. Ting ka pa nagsurat. Kanin ka pa nang buray iti pagkasalitaan nyo. Thank you mat kadagiti nagbuya.